Чэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги биһиэхэ саҥа ол-бу били почтаннан кэлэри арыйан көрдөрүөхпүт. Тоҕо диэтэргин биһи студиябытыгар ото биллэн турар чэпчэкини ыла сатааммыт, бу үөрэтэ сылдьаммыт, бу онтон-мантан Валберис, Алиэкспресс игин диэнинэн чэ бу ону-маны ылабыт. Онон студиябытыгар буоллаҕына иһин балайда ол-бу кэллэ. Тоҕо диэтэргин өттө билиҥҥи кэминэн барыта тиэхиньикэ өттө барыта кырыымчык буолан турар. Онон биһи студиябытын үлэлэтээрибит чэ диэн студиябытын үлэлэтээри өттө кыра-кыракый ону-маны ыла турабыт. Онон көрүөххэйиҥ туох биһиэхэ бүгүн кэлбитин. Ото биллэн турар туох кыра-кыра кэлэр, биһи буоллаҕына бэрэбиэккэлиибит, туох кэлэрин игин онно буоллаҕына оттон биллэн турар били сэрэхтээх буоламмыт кыра-кыра хакаастыыбыт, онтон үчүгэй буоллаҕына дьэ биирдэ элбэҕи булан ылабыт, хакаастыыбыт. Ото холобура биһиэхэ бу билигин кэллэ Биһи ПТВС диэннээхпит, онно буоллаҕына били передвижная телевизионная станция курдук оҥороммут үлэлиибит, онно буоллаҕына массыынабытыгар биһиэхэ дьэ бу зарядниктар наадалар, онно буоллаҕына бу массыынаҕа турар выключатель выключатель буолбатах, розетка буоллаҕа дии, ииттэрэргэ аналлаахтар бааллар эбит, ону буоллаҕына биһи массыынабытыгар оннук элбэх баҕайы наада. Иитэрбитигэр разъемнар наадалар, Ону бэйэбит оҥостобут уонна оттон биллэн турар бу массыынаҕа анаан маннык розеткалар баалларын дьаҕалан туруоруохтаахпыт диэн былааннанаммыт бу маны боруобаҕа ыллыбыт. Манна оттон били быстрая зарядка USB диэн холбонор. Оннуктар бу бытаххай кэлэр. Вот манныгы биһиги боруобалыы сылдьабыт. Уонна оттон билигин өссө көрөн иһиэхпит. Бэйэм да билбэппин, туох кэлэрин буккуллан киирэн бардым. Онон буоллаҕына дьэ билигин эһитини кытары бииргэ көрүөхпүт. Бу буоллаҕына холобур, дьэ бу буоллаҕына туох пульт оҥорорбутугар, бэйэбит пульт оҥостобут, онно пульт оҥорорбутугар бу разъемнар бааллар. Ону питание оҥорорго элбэх баҕайы ол бу аппаратурабытын холбуурбутугар бу питаниябыт туохтара розеткалара кэллилэр маннык кыракый розеткалар туох эрэ кэллэ бу буоллаҕына мин хакаастаабыппынан микрофону холбуйар холобура бу кэтэн олорор петличкабын бу манна уган холобура бу интервью ыларга игин холобура туспа микрофон буолбакка баар микрофоннары маннык кыракый туохтары манна кэтэттэххинэ холобура бу туох буолан хаалыахтаах били уруккулуу тута сылдьар микрофон бу маннык эмиэ наада буолааччы ону буоллаҕына бу дьэ специально манныгы ыламмыт туохтаатыбыт онно буоллаҕына дьэ бу биһиэхэ Godox диэн микрофоннар бааллар холобура бу кэтэн олоробун сиэбим иһигэр баар бу маннык кыракыйдар Хэп, бу маннык кыракый микрофоннар манна кэтэн кэбиһэҕин эбэтэр кистээн кээһэҕин. Онтон балаана манна холобура улахан микрофон наада буоллаҕына бу маннык ылан манна угуллар эбит. Ону көрөммүн наһаа сэргээбитим. Бу манна угаҕын уонна бу маннык кэтэрдэн кэбистэххинэ холобура обычный микрофон курдук буолар уонна холобура дьоннору кытта кэпсэтэргэ бу маннык тутан туран кэпсэтиэххэ сөп. Вот. Бу маннык туохтар кэллилэр чэ. Ол иһин буоллаҕына биһиэхэ билигин оттон үлэбитигэр арыы үчүгэй чэпчэтии буолуохтаах. Онон өссө даҕаны көрөн иһиэхпит, туох кэлэрин үлэлээн иһиэхпит. Онон чэ, нөрүөн нөргүй этэҥҥэ буолуҥ.